Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, Salbiah, warga Jalan Pramuka, Kompleks Semanda 6, Banjarmasin Timur, terbaring lemah di rumahnya. Bebinian berumur 54 tahun ini sakit-sakitan di tengah himpitan ekonomi hingga kada sanggup berobat. Ketua DPRD Banjarmasin, Heri Wijaya, nang mendangar habar tersebut, langsung mengunjungi Salbiah jelang tengah hari Kamis 2 September 2021. Berikut untuk habar nang selengkapnya. Salbiah, warga Jalan Pramuka, Kompleks Semanda 6, Banjarmasin Timur, terbaring lemah di rumahnya. Babinian berumur 54 tahun ini sakit-sakitan di tengah himpitan ekonomi hingga kada sanggup berobat. Ketua DPRD Banjarmasin Heri Wijaya nang mendengar habar tersebut langsung mengunjungi Salbiah jelang tengah hari Kamis 2 September 2021. Masuk ya, nggih, kada apa-apa. Nggih. Tahu ada jua kah, Nek? Oh, Nek. Samsol. Nah. Ketua DPRD Banjarmasin Heri Wijaya wayah takuni menyatakan, bila mendapat habar dari kekawanannya, bila ada warga kesulitan ekonomi nang garing, sehingga secepatnya handak melihat kondisi warga tersebut. Politisi Partai Amanat Nasional ini mengaku sangat prihatin melihat keadaan Salbiah sehingga sangatlah layak mendapatkan bantuan pemerintah Kota Banjarmasin. Heri Wijaya berjanji akan mengkomunikasikan permasalahan ini dengan SKPD terkait. Pada saat melihat keadaannya pun, beliau sudah terbaring sakit, dan insya Allah setelah ini segera kita mengkomunikasikan dengan Dinas Kesehatan untuk beliau, penanganan kesehatan beliau, dan Dinas Sosial nantinya untuk bantuan-bantuan seperti apa yang bisa dibantu oleh pemerintah kota. Itu saja. Heri Wijaya meminta SKPD terkait kada berbelit-belit dalam memberikan bantuan wan penanganan bagi warga miskin nang sedang mengalami kesulitan. Dalam kesempatan ini, Heri Wijaya jua menyerahkan bantuan sembako wan lainnya guna memenuhi kebutuhan sementara keluarga Salbiah.